Prezidente Repúblika enkoraja timoroan sira ne'ebé bá servisu iha Austrália atu hatudu dixiplina no kontinua la'o tuir regra empreza nian. Liuhusi diskursu iha serimónia despedida ho traballadór timoroan sira ne'ebé atu bá servisu iha Austrália, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o nia apresiasaun ba timoroan sira iha estranjeiru, tanba kontribui tebes ba ekonomia, família no nasaun. Nune'e Ramos Horta kontinua enkoraja traballadór sira tantu iha Austrália, Koreia do Sul no nasaun sira seluk, atu hatudu nafatin dixiplina iha servisu fatin, no mós kumpre regra ne'ebé empregadór sira estabelese ona. Ita-boot sira hotu hatene, ita hotu hatene ona esperiénsia ita-nia traballadór sira Austrália, iha Koreia do Sul, klaru, i depois sira seluk Inglaterra, maibé ne'e la halo parte programa SEFOPE ho RAIS sira-ne'e. Programa ne'e di'ak tebetebes, timoroan rihun ba rihun hamutuk ona desde programa ne'e hahú, 2025. Maka bá Austrália fila, bá, balun bá mai, konforme kontratu. I programa ne'e sei kontinua, bele aumenta tan, ajuda família, ne'e prioridade númeru 1. Ajuda sira-nia família, sira-nia moris. Segundu, di'ak tebetebes ba ekonomia Timor, osan lubuk ida mak tama. I ne'e duni, ha'u 100% apoiu ida-ne'e, tanba ha'u hatene traballu migrante sira iha li'ur, iha Austrália, iha Europa ne'ebá, iha Amérika. Ema servisu todan, sakrifísiu, hanoin de'it ba sira-nia família. Família ne'ebé sira husik iha rai, sira husik ema kotuk, loroloron mak ne'e sira-nia preokupasaun mak sira-nia família. I ita-nia traballadór sira iha li'ur kontribui maka'as loos ona. La'ós de'it ba família, tanba osan tama iha ne'e, família mós presiza gasta osan ba loja, entaun ajuda ekonomia mós book an iha rai-laran. Xefe Estadu afirma traballadór timoroan sira iha Austrália hetan apresu maka'as husi empregadór sira tanba halo servisu badinas no lais. Ha'u hanoin, maneira jerál, iha Austrália, ha'u hatete mak ida-ne'e, ha'u ko'alia ho ema barbarak iha Austrália. I sira kontente loos ho traballadór timoroan. Buat ida sira konta ba ha'u mak ne'e. Sira hatete, traballadór Timor nia servisu rápidu, lalais loos. Sira kompara, ne'e? Por ezemplu, atu be ku'u buat ruma, ne'e? Ai-fuan ka saida, modo ka saida. I timoroan ne'e, hanesan be minutu hira de'it, nia tiha ona 100 metros tiha ona. I depois sira be boot, todan boot, hosi be illa sira seluk Pasífiku, ne'e? Sira sei kotuk hela. I sira servisu badinas, la iha problemas. Balun dala ruma iha, mas iha Austrália menus. Problema boot liu ho ita-nia joven sira iha Portugal, dala ruma iha Inglaterra ne'ebá. Mas ne'e minoria ida. I ha'u sempre kontaktu autoridade sira iha rai sira-ne'e, iha Austrália, Inglaterra. Dala balun autoridade polísia sira kontaktu ha'u diretamente. I sira hotu-hotu elojia. Ke iha problema balun para sira hatete. Maioria komportamentu di'ak tebes. Timoroan sira ne'ebé mak bá servisu iha Austrália liuhusi programa mobilidade laborál hahú husi tinan 2012 to'o agora liu 2025, husi númeru ne'e traballadór sira ne'ebé ativu hela hamutuk 5000 resin. Traballadór timoroan sira iha Austrália liuhusi programa PALM, maioria servisu iha área agrikultura no ortikultura, servisu iha fábrika prosesamentu na'an no mós tau matan ba ema katuas no ferik iha sentru ka uma. Ekipa kobertura, GMN.